12 декабрь безден хүйіклі әхиретібіз, курсташыбыз Эльвира Митхат кызы Әсәдуллина матур ғүмір байрамы 55 яшын билдәләне. Якыныбызды туган көне кайнар котлайбыз дип башланып китә киләһе хат юлдары. Ендәй күргән дусыбыз Эльвира Митхат кызы менән Башкорт дәүләт университетында укыган студент мәленнән үк танышбыз. Барлык шатлык куаныстарды, кайгы хәстәрләрне лә бергә уртаклашабыз. Безнең әхиретебез искиткеч кеше. Оның тормышты яратуы, бер нимәгә карамай алга табан баруы безнең өчен үрнәк булып тора. Ниндәй генә һорау белән мөрәҗәгать итһәк тә, һәр сак ярдәм итәргә әзер ул. Ата-әсәһе өчен игътибарлы кыз, улы өчен хәстәрлекле әсә әхиретебез. Уның йөрәк йылыһы безгә, әхирәттәренә, туган тумасаһына ла итә. Кадерле дусыбыз, туган көнең менән котлайбыз һине. Һинең дә якын, һинең дә тугры әхирәтебез юктыр ул. Киләсәктә лә үҙеңдә булган гүзәл сифаттарыңды һакла. Һине тазалык, һаулык, якты киләсәк, бәхетле матур көндәр көтһен. Дус иштәрең, туган тумасаларың, гаиләң тик һине һөендерһен дусым. Һеҙҙе хөрмәт иткән әхирәттәрегеҙ Резида менән Рәхимә һәм шиғыр юллы тәй. Ғүмерҙе бит йылдар билгеләмәй. Яшәү дәрте булһын күңелдә, сәламәтлек, бәхет, куаныстар, юлдаш булһын һиңә ғүмергә. Хөрмәтле Эльвира Митхат кызы Әсәдуллина, матур ғүмер байрамығыҙ мүбәрәк булһын, йыр бүләк тә һеҙҙең өсөн. Аҡты ташы, аҡты ярҙым, барғыҙҙары, шулдыр инде яҙҙы ташы ярғыҙҙары. Аҡты беҙҙең ҡар өҫтөндә ҡалған эҙҙәр. Аҡты илап икәү бергә ҡалған эҙҙәр. Һин ғүмер ағаштарым, һин минең ағаштарым, һин минең шатлыҡ инең, юғалту табыштарым, һин минең ағаштарым. Бына тағы ергә ҡарҙар яуа, бөтөн нәмә туңған төҫлө ҡар аҫтында. Ҡарҙар яуа, көндәр яуа, айҙар яуа. Һине күрәм айҙар, йылдар ҡарашында. Һин ғүмер ағаштарым, һин минең ағаштарым, һин минең шатлыҡ инең, юғалту табыштарым, һин минең ағаштарым. Ҡайғы, хәсрәт төшһә, баштарығыҙға төшә күрмәһен. Саҡырығыҙ мине, килеп етермен. Күңелегеҙҙәге әрнеү хәсрәттәрҙе үҙем менән алып китермен. Һин ғүмер ағаштарым,